ខ្ញុំកាលណាសូមនមស្ការមហាផថេរៈដែលជាព្រះអង្គគ្រូសូមនមស្ការផនតេគ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពធម្មញាតិទាំងអស់ទីគោរពសូមឱកាសប្រើប្រាស់នៅសម្លេងដើម្បីសូមសមាទាននៅបោសុទ្ធសលដូចតទៅนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะពុទ្ធังសារណังកេឆាមិធម្មังសារណังកេឆាមិសង្ឃังសារណังកេឆាមិទុតិយមពេពុទ្ធังសារណังកេឆាមិទុតិយមពេធម្មังសារណังកេឆាមិទុតិយមពេសង្ឃังសារណังកេឆាមិតតិយមពេពុទ្ធังសារណัងកេឆាមិតតិយមពេសង្ឃังសារណัងកេឆាមិតតិយមពេសង្ឃังសារណัងកេឆាមិបាណាតិបាតាเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิอัตตเนียติยเนียเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิอะพระเมจาริยาเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิมุสาวาติยเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิโสรามิรายมัจจปมาเตทานาเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิวิกาลโภจเนียเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมินันจะกิตาวิติตาวิโสกัตตังสนะเมียเลียกรเทวิเลปนาเทียรณมดดานาวิภูสนะทานาเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิอุจาสยนะมหาสยนะเวระเมนิสิกขาปะตังสมาธิเยมิอิมังอัตถังกะสะมะนากตังปุถถะปัญญตังอุปาสัทธังอิมังจารตังอิมังจติเวะสังสัมเมเตเวะอภิเระขตงสัมมาติเยมิខ្ញុំព្រះករុណាសូមសមាទាននៅឧបោសថសិលដល់ប្រកបព្រមដោយអង្គ8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិទុកហើយនេះដើម្បីនឹងរក្សាឲ្យបរិបូរណ៍ប្រពៃអស់កាលកំណត់ថ្ងៃនេះនឹងយប់នេះសូមកុសលចូលជាឧបនិស្ស័យធ្វើឲ្យច្បាស់នៅព្រះនិព្វានឯដល់អនាគតទៅឯមកនោះសូមអរគុណ Sadhu, sadhu, sadhu. Today we are 7 days now, and it's the last day of retreat. Tomorrow we will share
what we experience, and I try to, if it is something wrong, I will correct. And tomorrow is just sitting and sharing kusala karma with everyone. Today, the last one is the Buddha teaches how to manage life, nothing other than that. ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី7នៃការបើកវគ្គបប្រតិបត្តិរបស់ពួកយើងហើយ topic ឬក៏ហៅថាប្រធានបទថ្ងៃនេះអាត្មាភាពនឹងនិយាយអំពីពុទ្ធទ្រង់បង្រៀនវិធីរស់នៅក្នុងវិធីចាត់ចែងជីវិតរបស់យើងហើយក្នុងការដែលយើងត្រូវបញ្ចប់ថ្ងៃស្អែកនេះយើងនឹងចែករំលែកនៅបុណ្យកុសលដែលយើងបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទាំងអស់គ្នា If it is possible, just pay attention to everything as much as you can in detail, as much detail as possible. For example, when you are going to the bathroom or toilet, the smell inside the bathroom and toilet will not go away. We are teaching now Citta Nupassana. The mind that smells is rising and passing away. Rising and passing away. Right? First, if it isn't... Okay. ចឹងជាពិសេសគឺការចូលបន្ទប់ទឹកនៅពេលដែលយើងចូលបន្ទប់ទឹកវិធីចម្រើនចតានុបស្សនាមានន័យថានៅពេលដែលចិត្តយើងកំពុងដឹងក្លិននៅក្នុងបន្ទប់ទឹកហ្នឹងយើងត្រូវយកចិត្តដែលកំពុងដឹងក្លិនហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានយើងកំណត់ចិត្តដែលកំពុងកើតហ្នឹងនៅពេលដែលយើងកំណត់ចិត្តកំពុងកើតហ្នឹងចិត្តដែលដឹងក្លិននោះឯងកើតហើយក៏រលត់ទៅវិញ Here the title is the Buddha teaches how to manage life. Actually, when we are meditating, we try to manage our mind, our thought, our attention, our feelings, right? Yeah. This is the way that we have to live in everyday life. If we let it do by itself, we will be in a dukkha. ចឹងហើយដែលយើងមករៀនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺមានច្រក4យ៉ាងនៅពេលដែលពុទ្ធបង្រៀនយើងគឺក្បាច់4ក្បាច់ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងមើលរូបធម៌ក៏បានដែលហៅថាកាយានុបស្សនាយើងមើលចិត្តក៏បានយើងមើលវេទនាក៏បានយើងមើលធម្មអារម្មណ៍ក៏បានមិនមែនធម្មអារម្មណ៍យើងមើលធម្មៈនឹងក៏បាន When you enter the toilet, the bathroom, that the first you smell, that smell never go away. You have to understand this because people misunderstand smelling. That doesn't. This is not the way to do. But smell doesn't go away. But the mind that observe the smell, the consciousness is rising and passing away. Rising and passing away. When you smell. You are not trying to observe the smell. It is outside, right? Yeah. But what you have to do is inside, the khanda, vijnana khanda, the inside, the mind that observes the smell is rising and passing away. Then when you want to try to touch the tap and try to touch the cup and try to touch the water, each minds are different, right? You have to just observe all of that, the mind process. ចឹងមានន័យថាលោកប្រើពាក្យថាក្លិននៅក្នុងបន្ទប់ទឹកដែលមាននោះយើងមិនមែនជារបស់ដែលយើងត្រូវបើសិនជាយើងចម្រើនចតានុបស្សនាមិនមែនជារបស់ដែលយើងត្រូវមើលក្លិននោះទេព្រោះថាក្លិននោះឯងវាជារូបធម៌ដែលវាមានរយៈពេលយូរជាងចិត្តចឹងយើងបើសិនជាយើងមើលក្លិននៅក្នុងបន្ទប់ទឹកហ្នឹងអត់អាចផុតពីក្លិនហ្នឹងបានទេក្លិនមួយរលត់ទៅក្លិនមួយក៏កើតឡើងទីក្លិនដដែលនោះឯងអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវមើលគឺយើងត្រូវមើលចតានុបស្សនាមានន័យថាយើងមើលចិត្តដែលកំពុងដឹងក្លិននោះខណៈដែលយើងមានសតិទៅកំណត់ដឹងចិត្តដែលកំពុងដឹងក្លិននោះចិត្តនោះឯងក៏កើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញ Understand? So the first smell and the nose take contact and the nose consciousness how do you say ganda gana vinyana, right? Yeah. The consciousness at the nose, at the nose, gana vinyana. That gana vinyana rises and passes away, rises and passes away. Then again, you want to touch the cup, and that the mind that wanted to touch the cup, it rises and passes away. The cup will never rises and passes away as long as it is there, right? But the mind that you observe is rises and passes away. The consciousness that you observe, chitta that you observe, rises and passes away. Anicca.
ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាធានវិញ្ញាណចិត្តដែលដឹងនៅក្លិននោះចឹងក្លិនវាអត្តនាទេចឹងអ្វីដែលកើតរលត់គឺតួធានវិញ្ញាណចិត្តអាហ្នឹងលោកនិយាយពីចំណុចត្រង់ហ្នឹងចំណុចមួយទៀតឧបមាថាចិត្តយើងចង់យកដៃទៅកាន់ផ្តិលនៅពេលដែលកាន់ផ្តិលវាអត់រលត់ទៅណាផ្តិលវានៅតែផ្តិលដដែលតែចិត្តដែលចង់កាន់ចិត្តដែលកាន់ដែលត្រូវប៉ះនេះវានឹងកើតរលត់យ៉ាងលឿនអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវមើលមិនមែនទៅមើលផ្តិលទេបើសិនជាយើងមកហ្នឹងយើងទៅមើលផ្តិលវាអត់ឃើញថាការរលត់កើតទេយល់ទេឃើញតែនៅជាដុំកំភួនហ្នឹងព្រោះរូបធម៌មានរយៈពេលយូរហើយម្យ៉ាងទៀតវាជាដុំកំភួនដែលនៅជាប់វាត្រូវការវិរុទ្ធបច្ច័យដើម្បីប្រែអញ្ចឹងវាអត់មានវិរុទ្ធបច្ច័យដើម្បីប្រែយើងមើលអត់ឃើញវាប្រែតាណាទេយើងមើលអត់ឃើញអនិច្ចទុក្ខអីទេអញ្ចឹងតើតែយើងមើលតែកាយវិញ្ញាណចិត្តអូខេ And when you finish the washing your face or showering, you want to touch the towel, the mind that wants to touch, right? Yeah. The mind that wants to touch, you have to see, you have to observe that mind arises and passes away, anicca, right? Yeah. Then you just put on the shoulder or somewhere else, and then another mental state, it comes and goes, arises and passes away. All the mental state, you have to observe each mental state. They are anicca. ចាអញ្ចឹងអ្វីដែលវាកើតឡើងទាំងអស់ហ្នឹងជាពិសេសគឺចិត្តដែលមកចិត្តយើងចង់ទៅប៉ះនឹងកសែងពោះគោដើម្បីយកមកជួតខ្លួនអញ្ចឹងអាកសែងពោះគោហ្នឹងវាជាអារម្មណ៍អញ្ចឹងអាចិត្តដែលត្រូវមកប៉ះហ្នឹងវាជានាមធម៌ដែលជាអ្នកដឹងនៅអារម្មណ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវផ្ដោតយកសតិយើងទៅផ្ដោតទៅត្រង់ចិត្តដែលកំពុងកើតឡើងនោះអញ្ចឹងនៅពេលស្អីទាំងអស់ហ្នឹងចិត្តចេតសិកដែលកើតរួមជាមួយចិត្តក្តីទាំងអស់ហ្នឹងវាកើតហើយកើតលុតព្រោះវាជាអនិច្ចាធម៌ You understand? So just the mind you want to do should observe that mental state. This is Chaitanya. Don't observe that holding the towel, touching the cup, and holding the brush to toothbrush, toothpaste. These are not the way to do. It's Kaya Nupassana, right? But now it's not Kaya Nupassana, Chaitanya Nupassana. Just observe the mind that wants to touch, the mind that wants to hold, the mind that wants to... Whatever you want to do, the mind's there, that you have to observe that mind. That mind rises and passes away, anicca. ចឹងលោកថាកុំទៅគិតរឿងអីគេអារម្មណ៍ដែលនៅខាងមុខដូចជាផ្ដិលទឹកដូចជាកសែងពោះគោអីហ្នឹងកុំគិតបើសិនជាគិតអានោះមានន័យថាយើងចម្រើនកាយានុបស្សនាវាមិនមែនចិត្តានុបស្សនាទេតែយើងយកសតិយើងទៅកំណត់ដឹងចិត្តដែលចង់ប៉ះរបស់ទាំងអស់នោះចង់ប្រើប្រាស់របស់ទាំងអស់នោះយើងប្រើក្នុងន័យទលាមិនថាយើងធំក្លិនមិនថាយើងចង់ប៉ះមិនថាយើងចង់ញ៉ាំទឹកឬស្អីហូហែហ្នឹងយើងឲ្យយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅចិត្តនោះកាលណាតួកំណត់ដឹងនៅចិត្តនោះឃើញសភាវៈនៃចិត្តនោះកើតហើយរលត់ទៅវិញកើតលត់ជាអនិច្ចា You understand? So here, this is the way how you try to manage. Actually, meditation is too strange for the young people like me. When I was young, meditation is not for us. It is far away. It is like something a foreign country, right? It's nothing to do with the young people. But it's actually this is not meditation. It is managing life. How to manage our life by paying attention to whatever rises and passes away, right? តាមពិតទៅបើពួកអ្នកខាងក្មេងៗគឺយើងមិនចាំបាច់ហៅថាជាការចម្រើនកម្មដ្ឋានក៏បានដែរតាមពិតទៅយើងប្រើពាក្យថាជាវិធីដែលយើងដឹកនាំជីវិតយើងក្នុងផ្លូវត្រូវមានន័យថាអាការដឹកនាំជីវិតយើងឲ្យវាត្រូវហ្នឹងគឺគ្រាន់តែទៅមើលរាល់គណៈចិត្តដែលកំពុងកើតឡើងហើយវានឹងរលត់ទៅវិញឲ្យឃើញសភាពជាអនិច្ចាប៉ុណ្្នឹងឯងគេហៅថា manage life ហើយមានន័យថាដឹកនាំជីវិតហើយ When you are seriously, deeply, very mindfully paying attention to each state of mind, do you discover stress in that Magasacha? ញោមនៅពេលដែលញោមមានការចម្រើនចិត្តតានុបស្សនាបែបចឹងឬក៏មើលរាល់សភាវៈដែលវាកើតឡើងចឹងសួរថាមានតួ stress នៅក្នុងនោះទេ So at the present moment you are attending to each state of mind, you are free from that stress, right?
That stress, depression, anxiety, everything that you are free from everything. At the moment, you have attention in the mind, that this is the only thing that happens, that arises and passes away at the present moment, right? Yeah. អ្វីដែលយើងឃើញអារម្មណ៍ក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងនៅពេលហ្នឹងយើងឃើញដឹងតែសភាវៈដែលវាប្រកបច្បាស់ហ្នឹងគឺសតិហើយសតិហើយកើតឡើងជាមួយចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលឃើញសតិកើតជាមួយចិត្តមើលឃើញសតិកើតជាមួយចិត្តហ្នឹងមានតែរបស់ពីរហ្នឹងទេដែលកើតជាមួយចិត្តតែភាសាថារបស់ពីរហ្នឹងមិនមែនពីរណាព្រោះអាចិត្តហ្នឹងវាបូកចិត្តសក្តិធិនៅក្នុងហ្នឹងតែកំណោនហ្នឹងគឺលោកចង់និយាយថាសតិវាលេចធ្លោ You understand? But at the moment, you try to manage the emotion, regulate the heartbeat, regulate the breathing rate, regulate high blood pressure, regulate heart rates, everything that you try to regulate. Because at that moment, you are at the present moment, fully at the present moment, attending to each state of mind. You see only rises and passes away, nothing other than that. Yeah. យើងមើលឃើញតែសភាវៈនៃការកើតរត់របស់ធម៌ប៉ុណ្ណោះណារបស់ចិត្តចេតសិកប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងការដែលយើងមាន emotion មានន័យថាអារម្មណ៍ស្អីស្អីទីខ្មែរយើងប្រែថាអារម្មណ៍មិនមែនអារម្មណ៍អីទេចង់និយាយថា emotion គឺស្តៀងតែក្រុមពួក feeling នឹងដែរអញ្ចឹងកាលណាយើងមាន emotion អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងមានន័យថាការចិត្តដោយសារចិត្តចៈរូបហ្នឹងវាប្រព្រឹត្តទៅជាមួយនឹងចិត្តដែលចម្រើនភាវនាហ្នឹងអាចិត្តចៈរូបហ្នឹងដែលគេហៅថាទឹកនោមផ្អែមនឹងធូរសម្ពាធឈាមនឹងធូរហើយចង្វាក់បេះដូងហ្នឹងនឹងដើរស្រួលតាមប្រក្តីឡើងវិញ This is the reason that many doctors, scientists said that meditation is medication. This is the technique that can cure so many diseases from stress to lowering blood pressure. នេះហើយជាមូលហេតុដែលវិជ្ជបណ្ឌិតទាំងឡាយតែងតែពោលថា meditation មានន័យថាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺជាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺជាថ្នាំមិនមែនជានេះទេគឺជាថ្នាំព្យាបាលរោគជំងឺផ្សេង At the same time, you realize the Four Noble Truths, the consciousness that rises and passes away. What is the Ariya Satya? ទុក្ខសច្ចៈ You understand? យល់អត់ទេ Rises and passes away. What is it? What the consciousness? What kind of satya is it? Dukkha satya, not magga. Consciousness is dukkha satya, right? Yeah. Because whatever rises and passes away, it is called dukkha satya, yeah. right? One of the five khandhas, every one of the five khandhas is called dukkha satya, right? The mind that observes the consciousness is magga satya, right? Yeah. Please try to understand the consciousness. What is it? What is this satya? What kind of satya is consciousness? Dukkha satya. The mind that observes, what kind of satya is? Magga satya. Samudaya satya. When dukkha is observed by the Chaitanya Satipatthana, contemplation of the mind, that is called magga satya. When it is observed, the samudaya satya is removed. Right? Yeah. There's no samudaya satya, no lobha, right? Yeah. And samudaya satya is removed. When this samudaya satya is removed, nirodha satya is waiting, ready to come to you, right? Yeah, sure. The problem is you always say, bye-bye, I'm going. Yeah. Then Nibbana is always sad to come to you because you always leave me, I can't come to you. Okay. អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការបញ្យល់តិចណាលោកថានៅពេលដែលចិត្តយើងណាចិត្តហ្នឹងតែកន្លែងទីហ្នឹងលើកតែមួយណាញញកុំច្រឡំមានន័យថាឧបាទានខណ្ឌដែលជាលោកយៈហ្នឹងគឺជាទុក្ខសច្ចៈយល់ទេហើយលោភៈដែលយើងចង់បានគឺជាសមុទយសច្ចៈការដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះគេហៅថាមគ្គសច្ចៈព្រោះនៅហ្នឹងមានអង្គធម៌សិតតែជាអង្គធម៌ដែលជារបស់មគ្គសច្ចៈធ្វើការទាំងអស់ប៉ុន្តែមិនមគ្គសច្ចៈមែនទេណាខ្ញុំច្រឡំគឺលោកយៈហើយអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចនិព្វាននៅចាំនឹងស្រេចមានន័យថាប្រសិនបើយើងចម្រើនអញ្ចឹងទៅគឺទៅនិព្វានហ្នឹងគឺនៅនឹងតែនៅពេលដែលយើងតែងតែមិនចង់បាននិព្វានយើងថាសេបាយមានន័យថាយើងលៀននិព្វានសិនជាមុនយើងអត់ព្រោះយើងអត់ចម្រើនមគ្គសច្ចៈហ្នឹងទេ
អត់ធ្វើឲ្យមគ្គសច្ចៈនឹងវាកើតក្នុងសន្តានយើងរឿយដូច្នេះហើយយើងឆ្ងាយពីព្រះនិព្វានអូខេចា You understand? The Nirodha Satya is the goal. The three Satya is operating on the system of meditation, right? Yeah. Three Nobariya Satya is operating on the system of meditation, but Nirodha Satya is the goal. But when Nirodha Satya is ready to come to you, you go away and 7 days gone and go back home. ចាលោកថាតាមពិតលោកនិយាយឧបមាណាឧបមាថានិរោធសច្ចៈនឹងវាត្រៀមទៅចាំមកទេប៉ុន្តែដោយសារយើងប្រើប្រព័ន្ធគ្រប់យ៉ាងដែលយើងដើម្បីបដិបត្តិដើម្បីបានឲ្យនិរោធសច្ចៈមករកយើងនឹងយើងអត់ធ្វើបាន7ថ្ងៃហើយយើងរត់ទៅផ្ទះវិញបាយពីនិរោធសច្ចៈអូខេ Don't you feel that the Four Noble Truths is scientific? ញញោមយល់ឃើញថាអរិយសច្ចៈ4ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងហ្នឹងឃើញជារបស់ដែលឃើញពិតប្រាកដទេ Is it possible to achieve the Four Noble Truths by asking from the Buddha or from powerful monk or guru? It is impossible. ញញោមជឿថាដើម្បីបានព្រះនិព្វានហ្នឹងជាផ្លូវដែលយើងត្រូវដើរថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធរូបសុំព្រះនិព្វានពីព្រះអង្គបានឬសុំពីព្រះសង្ឃណាដែលហៅថាមានរិទ្ធមានអីនឹងបានដែរទេឬគ្រូណាដែលប្រកែហ្នឹងសុំបានទេញញោម No. Okay. So here when you are managing life by observing each state of mind, while you are managing life by observing each state of mind, you discover the Four Noble Truths, right? Yeah. The Four Noble Truths are inside yourself or in the book. Yeah, inside. ចឹងសួរថាអរិយសច្ចៈ4នឹងនៅខ្លួនយើងឬក៏នៅក្នុងសភៅ Okay. So don't you think it's away from you or within yourself? Within ourselves. Within ourselves. So why don't you find then? ចុះមិនក៏ញញោមមិនរកវាបើវានៅក្នុងខ្លួន Because ignorance, moha, conceal, samudaya, dukkha, all the truths, right? Yeah. Now I'm trying to take it off. Then you see everything clearly, right? Yeah. This is the way that you have to learn with the Dharma when you are alive with the Buddha's Dharma. Okay. នេះហើយជាមេគាដែលយើងត្រូវរៀននៅពេលដែលយើងកើតមកតន់ព្រះពុទ្ធសាសនាតន់ពាក្យព្រាមប្រដៅរបស់ព្រះអង្គអាត្មាភាពកំពុងតែព្យាយាមយកអមោហៈដែលជាធម៌បិទបាំងនៅសច្ចធម៌នោះឲ្យចេញពីសន្តានរបស់ញាតិញោមកំពុងតែបើកបង្ហាញបើមិនចឹងទេមោហៈនឹងប្រកបដោយលោភៈនឹងវានឹងធ្វើការវាធ្វើឲ្យយើងបិទបាំងមិនឲ្យយើងស្វែងរកអរិយសច្ចៈនៅក្នុងខ្លួនយើងទេ When you do this, tinamita, sleepiness, and also kodacha, kokucha, restlessness, remorse, these cetasikas are your close friends. They come to interfere your meditation. Don't do it. I'm just with you. Please go. That you are just thinking whether I should go or not, or whether I have to wake up or not. I don't know. They're confused. And then I'm just always trying to remind you, please do as soon as you wake up 2 minutes before and you fall asleep, sleepiness comes. Yeah. Okay. លោកថាមិត្តភ័ក្តិដែលជាមិត្តសម្លាញ់របស់យើងពេលដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាមាន4ថេនមិត្តភ័ក្តិឧទ្ធចៈនិងកុកចៈណាតែងតែមករហូតអញ្ចឹងវាមកហើយវានិយាយប្រាប់យើងថាអូខ្ញុំជាមិត្តភ័ក្តិរបស់អ្នកខ្ញុំនៅជាមួយអ្នករហូតចឹងមិនបាច់ចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទេអញ្ចឹងហើយដើម្បីដោះអាមិត្តភ័ក្តិចង្រៃហ្នឹងលោកប្រាប់ថាក្រោកមកអង្គុយរៀបក្រោកពីដេកអង្គុយ2នាទីណា2 minutes ណាចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទៅបាទណា I always remind there's 2 minutes in the morning, just 2 minutes before you wake up, but the very close friends always sleeping with you. And don't wake up, I will beat you. And okay, then you sleep again. អាមិត្តសម្លាញ់របស់យើងតែនិយាយថាណាកុំក្រោយសោះណាអញនៅមួយឯងណាអញនៅមួយឯងតែចាតក្រោយវាយហើយ Is it true? Yes. This is the way that how to drive them out, which technique, which medicine we have to take to drive them away. Dhammanupassana. Dhammanupassana. Which kind of khanda are they included? Sankhara khanda. Sankhara khanda. Now you know the technique and the way how to do it, right? Yeah. The medicine and the instruction how to do it. Yeah. The medicine is Magasacha. The instruction how to do it is the instruction how to do it is Dhamma, right? Yeah. Which kind from
from who taught this Dharma? Buddha Buddha, right? yeah. So how now who is trying to take care of you? Sangha, Sangha, right? nurse. Nursing stuff, Sangha. Yeah. The Sangha is taking care of you. Now you have everything perfect when you know this and everything's there. You just need to do it. You have to just be very mindfully attending to whatever rises and passes away, right? Yeah. This is the way. Yeah. ចឹងហើយញញោមបានយល់ហើយថាការដែលញញោមមានមិត្តដែលជាមិត្តសម្លាញ់ញោមគឺថេនមិត្តអីជាដើមហ្នឹងហើយញញោមយកធម៌មានឧបស្សនាទៅចម្រើនហើយលើកសួរថាតើធម៌ដែលហៅ instruction ហ្នឹងធម៌ដែលយើងរៀនមកហ្នឹងរៀនបានមកពីណាបានពីពុទ្ធណាពុទ្ធប្រាប់ instruction ហ្នឹងដល់យើងហើយសួរថាពីណាអ្នក take care យើងអ្នកថែរក្សាយើងគឺព្រះសង្ឃណាព្រះសង្ឃជាអ្នក take care ដែលស្មើនឹងពាក្យ nurse ដែលហៅថាគិលានុបដ្ឋាយិកៈនោះ So when you're restless, the mind is running away. How to keep the balance? You have to bring up your effort, right? Yeah. Just to catch each touching point here in the nostril or on the touching point on the foot, right? Yeah. You have to bring your effort. You have to make your effort up, and when you catch each touching point very mindfully, it is mindfulness and concentration together, right? Yeah. But because the mindfulness is trying to keep you balanced, please keep the touching point correctly. This is the right effort, right? Yeah. And then concentration is there already focusing on. And that effort and concentration balanced, then your restlessness has gone away, right? Yeah. ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាដើម្បីឲ្យយើងកុំងុកងុយកុំការធានាមត្ថៈហ្នឹងវាត្រូវការសតិហើយសតិហ្នឹងវាជាសភាវៈធម៌មួយជាចេតសិកមួយដែលចូលមកធ្វើឲ្យវិរិយៈនិងសមាធិហ្នឹងវាបាឡាន់គ្នាមានន័យថាវាមានសមតុល្យនឹងគ្នាស្មើគ្នាអញ្ចឹងយើងមានសនាយើងមានសតិវិរិយៈដែលយើងត្រូវធ្វើទៅផ្ដោតទៅលើអារម្មណ៍នៅប្រមាណថាបើចង់ដង្ហើមត្រូវផ្ដោតលើអាកន្លែងប៉ះត្រង់កន្លែងចុងច្រមុះណាហើយបើសិនជាដើរគឺ attaching point ហ្នឹងគឺកន្លែងប៉ះដីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងឲ្យមានវិរិយៈហ្នឹងប្រកបដោយសតិកើតឡើង So to keep the effort balanced with concentration, what is responsible? What is responsible? សតិ Sati is responsible to keep the effort balanced with concentration, right? Yeah. And also here there are 5 faculties according to the Buddha's teaching. These 5, the two pairs must be balanced by sati, right? Yeah. Mindfulness. Here there's saddha and panya. If you are too strong in saddha, faith, Yeah. then you can go crazy. Yeah. Because you believe in whatever, whether it should be believed or it shouldn't believe. You believe in everything. Even a stone could be probably a bird. A bird could be probably stone. Like it's impossible, right? Yeah. លោកថាសតិគឺជាសភាវៈធម៌មួយចូលមកធ្វើឲ្យវិរិយៈនិងសទ្ធានឹងមានកម្លាំងស្មើគ្នាហើយសតិនោះឯងក៏ជាសភាវៈធម៌មួយដែលទៅធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញានោះមានកម្លាំងស្មើគ្នាបើសិនបើញោមមានសទ្ធាដែលប្រែថាជំនឿញោមជឿគ្រប់រឿងទាំងអស់រឿងស្អីក៏ញោមជឿដែរអញ្ចឹងកាលណាបុគ្គលមានជំនឿខ្លាំងស្អីតិចគេនិយាយអីតិចជឿឬក៏ជាឃើញដុំថ្មថាជាសត្វបាក់សីឃើញបាក់សីថាជាដុំថ្មឥឡូវហើយលោកថាសទ្ធាហ្នឹងជាបច្ច័យងាយទៅរកការឈួតយល់ទេបើជឿគ្រប់រឿងងាយទៅរកការឈួតអញ្ចឹងហើយត្រូវឲ្យមានបញ្ញាមកជួយមកធ្វើឲ្យស្មើគ្នាទៅឡើងឈួត So many people, so many religious phenomena say the stone can be turned into the cake, or the cake turned into the stone. Maybe the cake turned into the bird can turn into the stone like this. This is such a legendary for a child, not a grown-up people, right? Yeah. លោកថានៅក្នុងលទ្ធិផ្សេងហ្នឹងតែងតែបរៀនយើងឲ្យជឿថានេះ
ដុំថ្មអាចខ្លាយជានំខេកនំខេកអាចខ្លាយទៅជាអីគេបាក់សៃអាចខ្លាយជានំខេកឬក៏បាក់សៃខ្លាយជាដុំថ្មអីជាដើមលោកថាអាការដែលបង្រៀនមនុស្សឲ្យមានជំនឿបែបអស់ហ្នឹងវាជារឿងនិទានរបស់កូនក្មេងទេវាមិនមែនជារឿងពិតរបស់មនុស្សធំឡើយ Those who strong too much in saddha faith that they can believe whatever they want to be because even it shouldn't believe or it should believe they cannot differentiate between these yeah ពួកគាត់បើកាលណាមានសទ្ធាគាត់ដឹងតែពីជឿអញ្ចឹងគាត់ដឹងថារបស់ណាគួរជឿឬមិនរបស់ណាមិនគួរជឿទេ This is the reason the Buddha says saddha and panya faith and understanding should be kept balanced នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាត្រូវរក្សាសទ្ធានិងបញ្ញានឹងឲ្យស្មើគ្នា Yeah, often I simply teach people you should believe what you just know. Don't believe what you just don't know. It's very simple. ចឹងអាត្មាតែងតែបរៀនប្រាប់ថាអ្នកគួរតែជឿរបស់ណាដែលអ្នកអាចពិសោធន៍ឃើញនៅខ្លួនឯងបានមិនគួរជឿរបស់ណាដែលអ្នកឯងមិនអាចពិសោធន៍ឃើញបាននោះទេ So not to lose confidence too strong, not to make the confidence too strong, you need this sati again. Yeah. And sati will remind you, don't believe in that stone will never be turned into the bird. Yeah. You probably believe if there's no sati, right? Yeah. Like the monk who came to me, he wanted to cure my sickness by reciting some words of the Buddha. It is impossible. Yeah. He is too much in faith, but less in the practice. Yeah. ញញឹមឃើញលោកប្រាប់ថាបើសិនជាយើងមានសទ្ធាខ្លាំងពេកធ្វើឲ្យយើងសទ្ធាខ្លាំងពេកនោះសទ្ធាវាជ្រុលទៅរកការខុសណាវាជានាំជាបច្ច័យនាំឲ្យការខុសនឹងកើតឡើងកាលណានាំឲ្យការយល់ខុសនឹងកើតឡើងតើមានសតិនឹងចូលរីម៉ាញរហូតមានន័យថាចូលរំលឹកម្ករហូតដើម្បីអីដើម្បីឲ្យស្មើគ្នាជាមួយនឹងបញ្ញាលោកថាលើកដូចឧទាហរណ៍ដូចភិក្ខុមួយអង្គដែលមកចង់ព្យាបាលរោគឲ្យលោកចឹងយល់ថាគាត់នឹងមកសូត្រធម៌របស់ព្រះអង្គនឹងធ្វើឲ្យលោកព្យាបាលជំងឺអញ្ចឹងមានន័យថាលោកមានតែសទ្ធាជឿគ្រប់តរឿងស្អីក៏ជឿដែរយល់ទេហើយដោយមិនមានការពិចារណាយ៉ាងត្រឹមត្រូវដោយបញ្ញាទេ You understand? So when you should believe what you know is wisdom, what you believe is faith, saddha, right? Yeah. These two things, just you should believe in what you know, otherwise you shouldn't because for example when you touch, when you pay attention to the touch, you know it or you don't know it? Know it. You know it, right? Yeah. This should be believed or not? Yeah. This is a saddha, right? Yeah. While paying attention to the touching point, you have a flag on the head, Yeah. something else. Yeah. It is you really see or it's an image. Yeah. You understand? Is it image or you really see? Yeah. Image is the creation of the mind. It's not real, right? Yeah. The real is here, touching point, the consciousness, right? Yeah. The consciousness is anicca, rising and passing away, it is anicca. When you see anicca, you will go to nibbana. When you see the flag on the head, you will go nowhere. លោកប្រាប់ថាអញ្ចឹងឥឡូវឧទាហរណ៍ដូចជាញញោមជឿបើលោកនិយាយថាជឿនៅអ្វីដែលញញោមអាចពាល់ត្រូវបានអញ្ចឹងអាពាក្យថាពាល់ត្រូវបានដឹងបានហ្នឹងលោកប្រាប់ថាពាក្យថាពាល់ត្រូវបានឬដឹងបានគឺជាទូបញ្ញ៉ាឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងកំពុងតែឈរនៅហើយយើងកំពុងតែដើរយើងប៉ះអាប៉ះនេះរបស់ដែលយើងដឹងបានទេដឹងបានអាដឹងបានហ្នឹងស្អីអ្នកដឹងបញ្ញាមែនទេអញ្ចឹងតែយើងកំពុងតែប៉ះហើយស្រាប់តែយើងថាមានទង់ជ័យមួយនៅលើចំលើក្បាលយើងដែលយើងកំពុងតែឈរនៅនេះសោះយើងនៅប៉ះនេះសោះហើយលោកយើងថាទង់ជ័យមួយនៅលើក្បាលយើងអាហ្នឹងគឺជាការសម័យរបស់យើងមែនទេព្រោះឲ្យផ្លូវដើម្បីទៅដឹងការពិតបានវាទាល់តែយើងស្ថិតនៅក្នុងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នដែលកំពុងប៉ះនេះជាតួបញ្ញាដែលជាអ្នកដឹងថាហ្នឹងវាជាសភាវធម៌កើតរលត់នេះហើយយើងដឹងចិត្តដែលប៉ះនេះមិនមែនទៅឃើញស្អីនៅលើខួរក្បាលទេបើមិនយើងដឹងអញ្ចឹងគឺយើងរកផ្លូវទៅនិព្វានឃើញតែបើមិនលោកថាបើមិនស្រាប់តែខ្លួនឯងកំពុងតែឈរកំពុងតែប៉ះនេះបែរតែថាមានស្អីនៅលើក្បាលហ្នឹងអាហ្នឹងទៅផ្លូវណាផ្សេងហើយ Those people are saddha is too strong, panya is too weak. They are not in a balance. This is the reason they don't know what to do with this kind of thing. Finally, their saddha is too strong. They believe it. This is okay. This is the dharma. This is what I know.
then it goes astray. It goes wrong way, right? ចឹងបើមានសទ្ធាជ្រុលពេកគឺធ្វើឲ្យដើរខុសផ្លូវព្រោះស្អីក៏ជឿឲ្យតែឃើញលោកមកនៅមុខជឿទាំងអស់អាហ្នឹងគឺសិតតែរឿងបញ្ហាហើយនាំឲ្យខុសផ្លូវហើយមានផលស្អប់លឿនណា So this is the reason that saddha and panya should be kept in a balance, right? Here as a saddha, I don't want to use the faith, but in your practice of vipassana meditation, saddha is faith, but it is used for those who see the flag on the head, or maybe stone comes turn into the bread. Have you ever heard of this story? Stone could be probably turned into the bread turned into the stone. Yeah. This is impossible. It is only the magician show. You can go to see. លោកថាបើចង់អ្នកដែលមានសទ្ធាពេកដែលគេនិយាយរឿងប្រាប់ថាដុំថ្មហ្នឹងអាចคล้ายទៅជានំប៉័ងបានហើយអានំប៉័ងคล้ายទៅជាដុំថ្មបានលោកថាអាជំនឿបែបហ្នឹងវាជាសទ្ធាដែលយើងវាជ្រុលវាជាសទ្ធាខុសណាព្រោះវាអត់មានប្រកបដោយបញ្ញាទេលោកថាមានតែរឿងគេលេងសៀកទេបានមានអារឿងនំប៉័ងคล้ายជាដុំថ្មដុំថ្មហើយជានំប៉័ងហ្នឹងអត់មាននៅក្នុងរឿងyou know? Okay. When saddha is too strong, someone can go crazy. When panya is too strong, someone go incorrigible. It means incurable. He is competing everyone. He doesn't believe in anything that moment when panya is strong. Actually, it's not true panya. It is knowledge. When the knowledge is so strong, he doesn't believe in anything. He always try to reject everything, right? Yeah. យើងប្រើពាក្យបែបប្រសូតថាប្រសិនបើមានសទ្ធាខ្លាំងងាយនឹងនាំឲ្យឈួតណាតែសទ្ធាហ្នឹងគឺមិនមែនសទ្ធាដែលជាសពណៈឯណាតែអត់ទាន់ណាសទ្ធាដែលយើងប្រើពាក្យថាវាប្រឡំនឹងសទ្ធាហ្នឹងហើយបើសិនយើងប្រើពាក្យថាមានបញ្ញាខ្លាំងគឺនាំឲ្យកែលែងកើតគឺរឹងរូសទៅចេះណាកែលែងកើតគឺអញដឹងតែត្រូវប្រយ៉ាងម្នាក់ឯងអញ្ចឹងអាបញ្ញាហ្នឹងលោកអត់ចង់ប្រើពាក្យ wisdom ទេលោកថាហ្នឹងគឺចំណេះដឹងទេមិនមែនជាតួបញ្ញាចេតសិកពិតទេណាប៉ុន្តែយើងប្រើពាក្យថាបញ្ញាដែរអញ្ចឹងมันអាចកែបានទេបើសិនអ្នកណាគេថាគេមានតែខ្លាំងតែរឿងបញ្ញាតែឯងគឺมันអាចកែបានអញ្ចឹងហើយបានអាពីរហ្នឹងវាត្រូវតែស្មើគ្នាទើបអាចដើរទៅមុខទៅវាត្រូវ When the Buddha said in Pali, saddha is strong, if it is not in balance with the panya, it's muddapasana. Muddapasana means someone believes in what he shouldn't believe. Okay. លោកប្រើពាក្យថានៅក្នុងព្រះបាលីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាកាលណាសទ្ធានិងបញ្ញាមិនមានសភាពស្មើគ្នាទេមិនមានកម្លាំងស្មើគ្នាទេនោះនឹងធ្វើឲ្យកើតវិមុត្តបសានាមានន័យថាជឿខុសនៅអ្វីដែលមិនគួរជឿ And also when the panya is too strong and when saddha is too weak, panya is too strong, that one is adhikacha in the Pali. Adhikacha means it is not able to cure such a person so crazy. Okay. លោកប្រាប់ថានៅក្នុងព្រះបាលីព្រះអង្គសម្ដែងពីរឿងថាបើសិនបើសទ្ធាខ្សោយបញ្ញាមានកម្លាំងខ្លាំងបុគ្គលនឹងខ្លាចជាអតិកច្ឆាមានន័យថាជាអ្នកដែលគេមិនអាចព្យាបាលបានទេអតិកច្ឆាណារបស់ដែលអាចព្យាបាលបានទេ Those kind of people probably will say, who is Buddha? Don't you really need Buddha? Why do you need a Buddha like that? But we need a Buddha as a doctor, right? Yeah. We don't need a Buddha as a creator, but we need a Buddha as a doctor because we are this body itself is instruction of the Buddha, right? Yeah. This is instruction we don't follow. If we don't follow, we will never feel dukkha, sukha. If we do not follow, we always with the dukkha. Yeah. លោកថាព្រះពុទ្ធមិនមែនជាអាទិទេពអ្នកបង្កើតលោកទេព្រះពុទ្ធគឺជាដុកទ័រគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតដ៏ពូកែដែលបង្ហាញនៅថ្នាំដល់យើងដែលបង្ហាញនៅ instruction នៅធម្មៈនេះដល់យើងដែលលោកប្រាប់ថា instruction ហើយខ្លួនយើងទាំងអស់ហ្នឹងចិត្តចិត្តសឹករបស់យើងនៅសពថ្ងៃហ្នឹងគឺជាទូធម្មៈអញ្ចឹងយើងត្រូវការលោកគ្រូពេទ្យចាំជួយព្យាបាលយើងអត់បើសិនជាមិនមានគ្រូពេទ្យដើម្បីបង្ហាញយើងទេជំងឺយើងឈឺរហូតយើងនឹងមានអារម្មណ៍ជាទុក្ខរហូតអត់មានជាសុខទេ
While we are instruction, we ourselves are Chitta, Chittasika, Rupa, inside ourselves in Nibbana if we practice Magasacha, right? Yeah. This body itself is Chitta, Chittasika, Rupa. Everybody is the same way. Yeah. And there's no one who can create this, but they created by their own kusala karma and by akusala karma, right? Yeah. លោកថាយើងសពថ្ងៃនេះដែលគូវណ្ណៈធ្លាប់បរៀនមកហ្នឹងគឺចូលដូចគ្នាយើងជាតួចិត្តចេតតែសឹករូបនឹងឯងហើយសួរថាអាចិត្តចេតសឹករូបនឹងវាមកពីណាថាមកដោយសារកម្មរបស់វាដែលជាកម្មជាកុសលនិងកម្មជាអកុសលនឹងឯងបានវាមានចិត្តចេតសឹករូបនឹងមកប្រសិនបើយើងចម្រើនមគ្គសច្ចៈមានន័យថាប្រសិនបើធ្វើឲ្យមគ្គសច្ចៈកើតឡើងក្នុងសន្តានលើយើងមានឱកាសដើម្បីឈប់ខ្លាចជាចិត្តចេតសិករូបដែលគេហៅថាសន្មតខ្លួនយើងនេះយល់ទេដែលទីរណិតពៀន Krishnamurti from India, he blames Allah, the Buddha, in meditation. When someone blames other people, he is not perfect. ដូចនៅព្រឹកមិញហ្នឹងលោកប្រហែលមានព័ត៌មានថាឥណ្ឌាគេបន្ទោសនឹងការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនារបស់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងហើយលោកថាអ្នកដែលមក blame ហ្នឹងគឺអ្នកនឹងអត់ត្រូវទេ These people are too strong in panya knowledge, too weak in the faith. ដោយសារពួកគាត់ហ្នឹងមានសទ្ធាខ្លាំងពេកមានសទ្ធាខ្សោយពេកនិងបញ្ញាខ្លាំងពេក And also Osho Rashni from India, the same. He blames the Buddha, he blames vipassana, he blames meditation. He is the only Buddha in the world. ដូចអូសូអញ្ចឹងលោកប្រាប់ថាអូសូដែលមកពីឥណ្ឌាហ្នឹងគឺបន្ទោសទាំងអស់បន្ទោសពុទ្ធបន្ទោសអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយដើម្បីប្រកាសខ្លួនឯងថាខ្លួនឯងជាអ្នកត្រាស់ដឹងតែមួយគត់នៅលើលោក You know, when I was young, I listened to them, Osho Rashni, Krishnamurti, they are very famous, but at that time I couldn't decide, I couldn't judge who they are, what kind of thing they are saying, because my knowledge is not perfect then. When I studied the Buddha's teaching in Mahakaya for almost 10 years long, I started realizing the Buddha Dharma is with ourselves, right? Yeah. We are the Buddha's teaching because this is mind, matter, chitta, chittasika, rupa, right? Yeah. Nibbana will come later when we practice. Yeah. លោកថាលោកឆ្លងស្ដាប់អូសូហ្នឹងតាំងពីលោកនៅក្មេងៗម៉េះតែកាលជំនាន់នោះលោកគ្មានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីវិនិច្ឆ័យថាអូសូហ្នឹងនិយាយត្រូវឬនិយាយខុសទេនៅពេលដែលលោកបានមកសិក្សាព្រះបរិយ័តនៅវត្តមហាកន្ធារាមហ្នឹងបានលោកចាប់ដើមពិចារណាមានបញ្ញាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីពិចារណាឃើញថាអូសូនឹងឈួតយល់ទេនឹងឈួតសោះអូខេ You know, if you are not learning pariyati, I think it's very dangerous. When I was young, I listened to Osho Rashni and Krishnamurti very often because they're very famous all over the world. But they go crazy because they are not in a balance with the faith and understanding. They are too strong in the knowledge they learn and too weak in the faith that they have. Okay. លោកថាដោយសារអូសូហ្នឹងគាត់មានគេហៅថាបញ្ញាឬចំណេះដឹងនឹងវាខ្លាំងដល់ពេលចំណេះដឹងវាខ្លាំងវាខ្វះអាសទ្ធាស្ធាននឹងវាខ្សោយចឹងហើយអត់អាចធ្វើឲ្យគាត់មានសមៈតគ្នាបានមិនអាចឲ្យគាត់នឹងឈានទៅរកការយល់ត្រូវបានទេលោកថាលោកស្ដាប់រាល់តែព្រឹកស្ដាប់អូសូរាល់តែព្រឹកចឹងរឿងចំណុចសំខាន់ដែលលោកបញ្ជាក់មិញ it is very dangerous ហ្នឹងមានន័យថាគ្រោះថ្នាក់ណាស់ដែលបុគ្គលមិនបានរៀនបរិយ័តលោកប្រើពាក្យមិញណាតែអត់រៀនបរិយ័តហើយគឺគ្រោះថ្នាក់នឹងឯង I dedicated myself into the learning Buddha scriptures for 10 years. Then I wanted to start practicing very seriously. I moved to the forest and I practiced. Now I know what the Dharma is clearly because myself is the Dharma. You yourself is the Dharma because this is the Buddha taught. Chitta, Chittasika, Rupa. You yourself is not more than that, right? Yeah. លោកថានៅពេលដែលលោករៀនបរិយ័តយល់ហើយលោកក៏ព្យាយាមយកទៅបដិបត្តិយ៉ាងម៉ត់ចត់នៅក្នុងព្រៃហើយលោកដឹងច្បាស់ថាខ្លួនយើងនឹងវាអត់មានអីក្រៅពីចិត្តចេតសិកនឹងរូបនឹងទេ Then you can speak very perfectly to everyone. You can explain to everyone when you know the Pariyati Dhamma and the Patipatti Dhamma together. Otherwise, we are not able to judge. We are not able to decide because the Osho Rashni and Krishnamurti at the time when I was young, they're very popular. Even nowadays popular, but slowly they are weak because now mindfulness becomes popular and very famous to even the modern scientific, sophisticated and scientific society. Yeah. លោកថាកាលជំនាន់នោះអូសូគឺល្បីខ្លាំងណាស់ហើយ
ឥឡូវនេះចាប់ផ្ដើមធ្លាក់កោតបន្តិចម្ដងហើយព្រោះដោយសារអីពួកលោកខាងលិចហ្នឹងគេចាប់ផ្ដើមទទួលស្គាល់ការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានយ៉ាងពិតប្រាកដដែលបង្រៀនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយលោកថាប្រសិនបើអត់មានបរិយ័តនិងបដិបត្តិពីរបូកបញ្ចូលគ្នាស្មើគ្នាទេការនិយាយរបស់យើងក៏អត់ល្អការបញ្យល់ប្រាប់គេក៏អត់ល្អយើងមិនអាចមានអ្វីដើម្បីទៅវិនិច្ឆ័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវទេលុះណាតែយើងមានរបស់ពីរហ្នឹងដើរទន្ទឹមគ្នា You understand? Those who are so much fond of the rejecting Buddha, Dhamma, Sangha, these people are so weak in faith. They are saddha. អ្នកដែលមិនជឿព្រះពុទ្ធគុណព្រះពុទ្ធពធព្រះសង្ឃបុគ្គលហ្នឹងគឺជាបុគ្គលដែលមានសទ្ធាខ្សោយ You understand? Those who are so fond of attending the rites and rituals and religious ceremonies, these people are strong in the faith, saddha, and weak in the understanding, vanya. បុគ្គលទាំងឡាយណាដែលចូលចិត្តធ្វើពិធីកម្មខាងសាសនាច្រើនបុគ្គលនឹងសម្បូរសទ្ធាតែខ្សោយបញ្ញ៉ាយើងសម្បូរហ៎ញោម Only time when you follow the Magga Satcha, your confidence and panya is in a balance. This is the way to go to Nibbana. This is the way that Buddha called middle way. Okay. ចឹងតលតែយើងដើរតាមមាគ៌ាដែលប្រកបដោយសតិឬកហសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទើបធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញាហ្នឹងស្មើគ្នាបានមានកម្លាំងស្មើគ្នាបាននេះហើយគេហៅថាដើរតាមមាគ៌ាកណ្ដាល Here you have to remember that when someone is strong in the faith, this one, muddapasana, it is going crazy, right? Yeah. This is, you have to remember the going crazy when someone is strong in the saddha. When someone strong in the confidence is the wisdom, panya. No, I don't want to use the wisdom. Wisdom is much powerful, much more powerful than the knowledge. Yeah. Knowledge is weak. When someone is in the knowledge, strong in the knowledge, this one is called Atikacha. Atikacha means incorrigible in English words. This one cannot cure. Cannot cure. His mind is already over. Maybe much worse than craziness. Okay. លោកថាបើបុគ្គលនឹងមានសទ្ធាខ្លាំងមានជំនឿខ្លាំងអាសទ្ធានឹងយើងប្រើពាក្យក្រៅណាមិនសទ្ធាចេះសទ្ធានឹងខ្លាំងជឿខ្លាំងគឺបុគ្គលនឹងងាកគេហៅថាមុត្តវិបស្សនាមានន័យថាជាអ្នកមានសទ្ធាខ្លាំងហ្នឹងកាលណាមានសទ្ធាខ្លាំងហ្នឹងគឺងាយទៅរកភាពឆ្កួតវិញហើយបើសិនជាបុគ្គលដែលមានបញ្ញាខ្លាំងហ្នឹងគេហៅថាអតិកច្ឆាជាបុគ្គលដែលមិនងាយព្យាបាលបានយល់ទេ A good thing is here, look, to achieve final goal, according to the Buddha's teaching, to achieve Nibbana. The Buddha doesn't blame anyone. To achieve Nibbana, you have to see the chitta as they are, chittasika as they are, and the feeling as they are, and perception as they are, and rupa as they are, right? Yeah. The Buddha doesn't blame anyone to achieve a final peace. But those who Krishnamurti or the Osho Rashni, why do they blame? Because they have no goal. They have no way to achieve. This is the reason that they try to blame the Buddha and put down the Buddha, and they wanted to raise up themselves, right? អញ្ចឹងញញោមមើលឃើញទៅពុទ្ធអត់បានតោះដៀលឬបង្តោះបង្អាប់ពីណាទេពុទ្ធគាត់តែប្រាប់ផ្លូវថាបើសិនបើចង់ទៅដល់ទីបំផុតគោលដៅគឺកន្លែងដែលសុខបំផុតឬក៏គេហៅថាព្រះនិព្វាននោះលុះណាតែអ្នកឯងដើរតាមមាគ៌ាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទើបអាចទៅកាន់ព្រះនិព្វាននឹងបានមិនដូចជាអូសូដែលគាត់ព្យាយាមតេះដៀលប្រពុតព្យាយាមលើកខ្លួនគាត់ដែលគាត់មិនដឹងទាំងផ្លូវថាត្រូវទៅណាទៀតផង When I was young, I also found of listening to these two guys, but they give a speech, really wonderful, beautiful speech, but I don't know how to practice their speech in the practice. Okay. And what I do is my attachment, I just want to hide this attachment to my late mother. This is the reason I read a lot of books, I listen to who famous in the world, why do they become famous, what is their idea, what is their essence of speech. I learned, but I understood nothing at the time. But when I studied the Buddha's teaching, I remember what I did in my young age. These two guys are just blaming the Buddha and meditation, and they show their way is the only way. Yeah. ញញោមស្ដាប់បានទាំងអស់គ្នា
ចង់មានន័យថាម៉េចលោកប្រាប់ថាពីក្មេងឡើយដោយសារលោកចង់បំបត្តិសេចក្តី attachment គឺការជាប់ជំពាក់នឹងមាតារបស់លោកហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាលោកខំរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងឬតាមរយៈការអានសៀវភៅតាមស្ដាប់ពួកអ្នកប្រាជ្ញដែលយើងសម្គាល់ទាំងឡាយហ្នឹងពួកអ្នកល្បីទាំងឡាយលោកថាពួកអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងមានមនុស្ស2នាក់ដែលលោកស្ដាប់ហើយស្ពតពួកគាត់គឺប្រកែនិយាយប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ប្រកែហ្នឹងគឺលោកមិនដឹងថាយកនិយាយស្ដាប់ថាដឹងថាគាត់ប្រកែនិយាយប៉ុន្តែអត់ដឹងយកធម៌គាត់ហ្នឹងទៅបដិបត្តិមិនក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបានទេហើយដល់ពេលលោកបានសិក្សាបរិយ័តពិតប្រាកដលោកពេលហ្នឹងលោកងាកមកផ្ទៀងផ្ទាត់វិញបានដឹងថាអូអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងព្យាយាមតេះដៀលពុទ្ធដើម្បីលើកដំកើងខ្លួនឯងហើយថាមានតែមាគ៌ារបស់ខ្លួនឯងនឹងទេដែលជាមាគ៌ាដ៏ត្រឹមត្រូវហើយព្យាយាមបន្តបង្អាប់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ I love that little one, Abhidhammata Sangha. This hits my heart. This touches my heart when I started in monastic life. អាត្មាចូលចិត្តកាពីអភិធម្មតសង្ឃៈខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលអាត្មារស់នៅក្នុងជីវិតតាមវត្តអារាមហើយបានរៀនសូត្រនឹងឯង So this one is very small and thin, but when you teach this, it becomes 1 year, 2 years. It's not finished yet. Yeah. លោកថាកូនសភៅទូចតែមួយដល់ពេលរៀនមែនតែន2ឆ្នាំ3ឆ្នាំតន់ចប់ទៀត So to keep the faith balance with wisdom, what is the important key word, key point? សតិ Sati, to keep the confidence with the balance and with the wisdom and the balance. Sati is the key point, right? Yeah. You have to pay attention to when you feel something, that when you're meditating, oh, your body is shaking like this. Shaking, you want to do this or it's really happening itself. You have to just call the Sati back, right? Otherwise, you are moving. I do already this. But when I follow this, my body is turning around in a vibration, right? It is not the way to do, but you have to just observe it seriously, mindfully. It becomes quiet again. Of course, when it happens again, just observe it again, it becomes quiet again because it is anicca. Yeah. លោកថាកុំសតិគឺជាពាក្យសំខាន់គឺជាកត្តាសំខាន់មួយបំផុតដើម្បីធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញានឹងស្មើគ្នាកើតហើយយើងកុំព្យាយាមនៅពេលដែលយើងបដិបត្តិយើងកុំព្យាយាមរត់តាមចលនាដែលយើងកំពុងកំរើខ្លួនឬក៏ញ័រអីហ្នឹងកុំព្យាយាមតាមព្យាយាមយកសតិទៅកំណត់ដឹងថារបស់ហ្នឹងជាអនិច្ចាណាតែពេលកំណត់ដឹងថាជាអនិច្ចាមិនមែនតួសតិទេគ្រាន់តែតាមឲ្យទាន់ជាតួសតិតួដែលដឹងថាជាអនិច្ចាគឺតួបញ្ញា If I teach you that you have to observe, you have to follow that movement, vibration with when you experience. Maybe the whole room will be moving to following the vibration. What is going on if someone comes to see? បើសិនបើអាត្មាបរៀនញោមដើម្បីឲ្យដើរតាម vibration គឺការកម្រើកញាប់ញ័រនឹងវិញទេមកបន្ទប់នឹងប្រហែលជាញញោមមើលស្អីនឹងកើតឡើងញ័រទាំងអស់ពេញមកបន្ទប់នឹង Okay. Because they think this is Dhamma. This is too far away from the Dhamma, right? Just a kind of thing that can be rise, that can rises and passes, that can rise and pass away. This is anicca. When you see anicca, you can let it go easily. Yeah. អញ្ចឹងមែនតើទៅគឺអ្វីដែលពួកគាត់យល់ថាអាការអង្គើខ្លួនអាការស្អីគាត់ថាបានអីហ្នឹងមិនមែនជាធម៌ទេគាត់យល់ថាជាធម៌តែពិតវាឆ្ងាយពីធម៌ណាស់អ្វីដែលយើងត្រូវមើលឲ្យឃើញសភាវៈដែលកំពុងកើតហ្នឹងគឺជាអនិច្ចា So to keep the confidence with the wisdom and the balance, sati is the key word, right? Yes. When to keep the confidence with the wisdom and the balance, you have to believe in what you know. Yeah. And you shouldn't believe in what you don't know. Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថាលោកប្រាប់ថាពាក្យ keyword ពាក្យសំខាន់បំផុតនៅក្នុងការដែលធ្វើឲ្យសតិធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញានឹងស្មើគ្នាបានលុះណាតែមានសតិកាលណាបើមានសតិហើយញាតិញោមនឹងជឿនៅលើអ្វីដែលញាតិញោមអាចដឹងបានអាចពាល់ត្រូវបានញាតិញោមនឹងមិនជឿលើអ្វីដែលញាតិញោមមិនអាចពាល់ត្រូវបានទេ You know the Four Noble Truths are important when you practice this meditation. You have to realize the Four Noble Truths by first vipassana jnana, second Ariya Magga jnana, right? Yeah.
So the first vipassana jnana, I often teach you that when you pay attention to the touching point, this is kaya vijnana, rises and passes away, right? Yeah. Anicca, this is dukkha sacca. Yeah. You discover or not? Yeah. You know or not? No. This is what you believe, what you should believe what you know, right? Yeah. This is what balancing confidence with wisdom. This time is confidence, not saddha. Saddha is a little bit negative because saddha is related to the religious phenomena, right? Yeah. Confidence is much better. Is actually saddha means in the practice. Saddha means confidence. You feel confident. Oh yes, this is consciousness. This is rising and passing away. I know this. When you pay attention to at the moment, you have no stress, no depression, no anxiety, right? Your mind's free from those kind of all negative feelings. Then at the same time, amygdala becomes shrinked, amygdala becomes smaller, and the hippocampus, gray matter becomes stronger, and hippocampus becomes thicker, right? Yeah. Hippocampus becomes bigger. Okay. ចឹងលោកប្រាប់ថាអ្វីដែលលោកខំលើកឧទាហរណ៍ប្រាប់ថាឧទាហរណ៍ថាឥឡូវញាតិញោមកំពុងតែចម្រើនឬក៏កំពុងតែដើរទៅវាប៉ះកំណត់ដឹងឲ្យកន្លែងប៉ះអញ្ចឹងចិត្តណាដែលជាចិត្តប៉ះគឺកាយវិញ្ញាណចិត្តជាអ្នកប៉ះអញ្ចឹងនៅពេលដែលប៉ះញាតិញោមគាត់ទៅយកសតិទៅកំណត់ដឹងកាយវិញ្ញាណចិត្តហ្នឹងឃើញថាកាយវិញ្ញាណចិត្តតាមតនកាយចិត្តភ្លាមដឹងថាកាយវិញ្ញាណចិត្តហ្នឹងជារបស់ដែលកើតហើយរលត់ទៅវិញនៅពេលដែលយើងដឹងថារបស់រលត់នេះជារបស់ដែលកើតហើយរលត់ទៅវិញលោកសួរថាជារបស់ដែលយើងត្រូវកើតសទ្ធាជឿថាអានឹងវាអញ្ចឹងអត់យើងត្រូវជឿថាអានឹងវាអញ្ចឹងលោកអត់ចង់ប្រើពាក្យសទ្ធាទេលោកប្រាប់ថាពាក្យសទ្ធាហ្នឹងកាលណាប្រើវាទាញតែចូលនៅក្នុងលទ្ធិអញ្ចឹងលោកអត់ចង់ប្រើទេព្រោះពាក្យសទ្ធាហ្នឹងវាមានអាសទ្ធាប្រើក្នុងភាសាមនុស្សទូទៅនិងសទ្ធាចេតសិកបើសទ្ធាចេតសិកហ្មងអត់ចូលទេអញ្ចឹងបានលោកដូរពាក្យប្រើកន្លែងហ្នឹងលោកប្រើពាក្យ confident វិញឃើញអ្នកបកប្រែអ្នកនិយាយជាភាសាហ្នឹងមិនងាយនឹងចូលអាសភាវៈហ្នឹងទេដោយសារពិបាករឿងចឹងអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាមិនមានសទ្ធាហ្នឹងវាត្រូវជឿនៅរបស់ដែលយើងអាចពាល់ត្រូវបានឃើញការពិតបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមានសទ្ធាជឿលើរបស់ឃើញការពិតហ្នឹងហើយសភាពជាអនិច្ចាហ្នឹងមកហ្នឹងគឺ stress ឯងអត់ចូលមកយើងទេមែនទេស្អី stress រឿងកង្វល់អីផ្សេងអត់ចូលមកយើងទេនៅពេលដែលអត់ចូលលោកថាអាមីតាឡាហ្នឹងវាអាមីតាឡាដែលលោកគូហូណាវាខ្លាយជាតូចទៅហើយអាពីហ្វង់ខតតិចហ្នឹងវាខ្លាយទៅជាក្រាស់ឡើងហើយអាស្អីហប់ហ្នឹងវាខ្លាយទៅជាធំឡើង By doing so, your life becomes healthy and qualifying. The quality of life becomes increased. ណាអញ្ចឹងវាកណាញញោមធ្វើអញ្ចឹងញញយសុខភាពញញោមក៏ល្អឡើងគេហៅថាគុណភាពជីវិតគឺមានតម្លៃឡើង These anxiety, depression, stress, these things are these mental negative emotions are trying to make you unhealthy life, right? Yeah. ព្រោះពាក្យថា stress ពាក្យថា anxiety ដែលប្រែថាធុញថប់ដែលប្រែថាអីហ្នឹងហោហាយហ្នឹងនិយាយវាសុទ្ធតែរឿងអវិជ្ជមានសម្បត្តិជីវិតរបស់យើងទាំងអស់វាធ្វើឲ្យសុខភាពយើងមិនល្អទេ So you need to just do it regularly. That brings you a really good result, even for diabetes, for heart, cardiovascular fitness, your heart disease. You can slowly reduce the pill that you take for the heart disease or diabetes by practicing this meditation. ចឹងហើយញោមអាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងរាល់ថ្ងៃទៅញោមនឹងកាត់បន្ថយការលេបថ្នាំទឹកនោមផ្អែមកាត់បន្ថយការលេបថ្នាំកាយបេះដូងលើសឈាមអញ្ចឹងមានតែវិធីនឹងទេដើម្បីបន្ធូរការកាត់បន្ថយការលេបថ្នាំ Then your confidence and wisdom is in a balance when you understand this way. This is right understanding. That right understanding keep your confidence and wisdom in a balance. ចឹងកាលណាញោមមានការយល់ត្រូវហើយវាធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញានឹងវាកើតឡើងស្មើគ្នា Yes? So this is the way that how to keep the balance of virya and samadhi and saddha and panya. នេះហើយជាវិធីសាស្ត្រនៃការធ្វើឲ្យវិរិយៈនិងសមាធិនឹងមានកម្លាំងស្មើគ្នានិងវិធីសាស្ត្រធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញានឹងមានកម្លាំងស្មើគ្នា The key point is the sati and you should believe in what you know. You shouldn't believe in what you don't know. It means that what you know is panya,
right? Yeah. What you believe is a saddha. Yeah. These two things are balanced when you do this, when you believe in what you know, Yeah. they are balanced. លោកប្រាប់ថាលោកជាអវយៈទៀតថាត្រូវមានសទ្ធានិងបញ្ញានឹងស្មើគ្នាហើយពាក្យថាសទ្ធានិងបញ្ញាស្មើគ្នាមានន័យថាតលតែបញ្ញានឹងឃើញពណ៌ត្រូវបានញោមត្រូវមានសទ្ធានឹងមានន័យថាបើយើងត្រូវឃើញត្រូវពណ៌ត្រូវដល់ខ្លួនឯងទើបមានសទ្ធាកើតបើសិនជាមិនពណ៌ត្រូវដល់ខ្លួនឯងមិនដឹងច្បាស់ដល់ខ្លួនឯងមិនអាចមានសទ្ធាដល់ត្រឹមត្រូវនឹងទេ When someone is believing in so many religious things, miracle things, that one is what is strong in him. អ្នកដែលចូលចិត្តធ្វើរឿងពិធីកម្មខាងសាសនាច្រើនហ្នឹងតើបុគ្គលទាំងអស់ហ្នឹងជាអ្នកមានកម្លាំងបញ្ញាឬក៏កម្លាំងសទ្ធាខ្លាំង If you meet someone who is believing in like this, even in meditation, how can you advise him to keep saddha with panya in a balance, right? Yeah. You should suggest that if your friend is wrong in a religious phenomena, many people they are going in a wrong way because they don't know the way, they don't know the form of the truth, they don't know what the Buddha taught, right? Yeah. This is the reason they are turning round and round and round, and even they are 80 over, but they don't understand yet. It's how what a loss for them, great loss. Yeah. ញញោមឃើញហើយថាយើងត្រាច់អង្គត់ទៅដើម្បីតែរកទៅធ្វើការងារពាក់ព័ន្ធពិធីកម្មនិងសាសនានឹងច្រើនដោយសារយើងមានសទ្ធានឹងខ្លាំងហើយផ្លូវនឹងមិនមែនជាផ្លូវដើម្បីធ្វើឲ្យសទ្ធានិងបញ្ញាមានកម្លាំងស្មើគ្នាកើតទេអញ្ចឹងក្នុងនាមដែលញញោមបានមកសិក្សារៀនសូត្រនៅផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវហើយញញោមគួរតែបើកបង្ហាញដល់ពួកញាតិមិត្តរបស់ញាតិញោមនឹងឲ្យបានយល់ច្បាស់ពីរឿងហ្នឹងដើម្បីឲ្យពួកគាត់មានឱកាសដើម្បីនឹងដើរផ្លូវត្រូវបើមិនចឹងទេគាត់នឹងមានន័យថាគាត់នឹងគឺបាត់បង់ខាតប្រយោជន៍ធំណាស់ great loss ណាលោកប្រាប់ You understand? This is the way how to keep the balance. And now the Buddha teaches us karma and dharma. Actually, the two perspective of the dharma, the Buddha teaches karma and dharma. These two things, when we practice just karma, we are going around the cycle of life, samsara, right? Yeah. When the karma is accompanied by the dharma, then we are going free from the samsara and go to nibbana. Yeah. លោកថានេះគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀនប្រាប់ផ្លូវពីរទី1ផ្លូវដែលដើរតាមកម្មហើយនិងផ្លូវដែលដើរតាមធម៌មានន័យថាដើម្បីរៀបចំជីវិតយើងឲ្យបានត្រូវនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាបើសិនអ្នកឯងដើរតាមកម្មដែលធ្វើដោយបរិវារដោយសមុទយសច្ចៈហ្នឹងមុនព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងទៀតនឹងទៅអ្នកឯងនឹងជាប់ចម្ពាក់ក្នុងវត្តដាក់បើសិនបើអ្នកឯងធ្វើដោយកម្មដែលប្រកបដោយមគ្គសច្ចៈឬក៏ហៅធម្មៈហ្នឹងត្រឹមត្រូវហ្នឹងអ្នកឯងនឹងរួចផុតពីសង្សារវដ្ត One of the organization from Chicago University, the name of the organization is the Realization of Human Potential. They collected from different religion, different people to understand how we are, how they are each other, to learn from each other. And the head leader of that organization came to me when I was in Mahakanayo. He wanted to sit down and discuss with his students and me together. He asked me the karma. What is karma? Can you have the answer to me? What is karma? លោកសួរថាស្អីជាតួកម្មចេតនា Chetana, yes. Whatever you do, there are three kinds of a karma. Yeah. In Buddhist background, right? Yeah. Kaya karma, Vajik karma, Mano karma, right? Whatever you speak is included in the karma. Whatever you do is included in the karma. Whatever you think is included in the karma. I told him, whatever you speak is karma. He was gazing at my face. How do you explain karma? We feel something wrong because we learn other monks. They try to explain another way. Because now you say very clear. I said, whatever you speak is included in the karma because can you stay without speaking a day? I asked him. No, nobody can stay quiet in the day, right? Yeah. Whatever you speak is included in the karma, not because the Buddha taught, but because you have a mouth you speak. Yeah.
អូខេវិញអូខេចឹងអ្វីដែលលោកចង់និយាយមិញលោកថាមានប្រធានរបស់អង្គការមួយដែលមកពីរដ្ឋ Chicago បានមកជួបលោកនៅវត្តមហាកន្ធារាមហ្នឹងហើយក៏បានវិភាសាគ្នាហើយក៏គាត់លើក topic មួយទៅសួរលោកគ្រូថាតើស្អីជាតួកម្មតើស្អីជាកម្មលោកក៏ព្យាយាមបញ្យល់បែបងាយៗលោកថាពាក្យថាកម្មអាម៉ាត់ហ្នឹងគឺវារាប់បញ្ចូលទាំងការទង្វើរបស់យើងតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវិជ្ជានិងតាមផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងលោកលើកឧទាហរណ៍តែមួយទេថាតើសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងអ្នកឯងមិននិយាយកើតទេថាអត់ទេគឺត្រូវតែនិយាយអញ្ចឹងពេលដែលអ្នកឯងនិយាយដោយវិជ័យណាដោយវាចាហ្នឹងព្រោះមានវិជ័យកម្មវិជ័យកម្មអញ្ចឹងវារាប់កម្មចូលនៅក្នុងហ្នឹងស្រេចទៅហើយគាត់ក៏ថាការគាត់យល់ concept របស់ពាក្យកម្មលើកមុនមិនមែនចឹងផងដោយសារមានលោកផ្សេងបង្រៀនទៅផ្សេងហើយឥឡូវធ្វើឲ្យគាត់ clear អូខេ And also whatever you do is included in the karma. This is very clear. Can you stay quiet without doing anything a day? Yeah. I asked him, he said no. All of his students said the same answer, no. So this means you are included in the karma, whether Buddhist or non-Buddhist. It doesn't matter. This is not because the Buddha taught, but it is the universal law. Everybody who has a mouth, they have to speak. Everybody who has a body, they have to do, right? Yeah. This is the way that everybody is doing. Whether you believe in God or you believe in Muhammad or anything, you have to be in the karma anyway. តែលោកថាអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ថិតនៅក្នុងកម្មទាំងអស់គ្នាមិនអាចគេរួយទោះបីអ្នកឯងមិនមែនពុទ្ធសាសនិកក៏ដោយអ្នកឯងជាពុទ្ធសាសនិកក៏ដោយព្រោះអ្នកឯងមានកាយដើម្បីកម្រើកដើម្បីធ្វើអ្នកឯងមានវាចាដើម្បីនិយាយអ្នកឯងមានចិត្តដើម្បីគិតហើយអាទាំងអស់ហ្នឹងវាមានកម្មនៅក្នុងនឹងទាំងអស់ដូច្នេះហើយអ្នកឯងមិនចាំបាច់ថាអ្នកឯងជឿលើយេស៊ូឬក៏ថាអ្នកឯងជឿលើមូស្លីមអីទេគឺសុទ្ធតែមានកម្មទាំងអស់ So you have to think also because you have a mind. As long as you have a mind, you have to think that is mano-karma included in the karma. ណាអ្នកឯងមានចិត្តនៅពេលមានចិត្តអ្នកឯងមានការត្រេះរិះកាលណាមានការត្រេះរិះគេហៅថាមនោកម្មហើយអាហ្នឹងគឺជារឿងពិតទោះបីពុទ្ធកើតឡើងក្នុងលោកក្តីមិនកើតឡើងក្នុងលោកក្តីក៏មានដែរ Here good thing about the perspective of the karma, we don't blame anyone. We don't blame any religion. We don't blame any god, right? Yeah. We just try to highlight what we are doing. When you speak, it is karma. When you think, it is karma. When you do, it is karma. The three level of karma: kaya karma, vachi karma, mano karma. Okay. ញញឃើញច្បាស់ណាពាក្យថាកម្មអាម៉ាត់ហ្នឹងអត់បានទៅជេរនរណាទៅបន្ទោសនរណាទេអត់បានទៅបន្ទោសអតិទេពឬអីទេគឺស្អីដែលអ្នកឯងធ្វើតាមរយៈកាយតាមរយៈវាចាតាមរយៈចិត្តហ្នឹងគឺកម្មទាំងអស់ Finally, that Buddha teaches us to believe in karma means that karma is we are doing, right? Yeah. What we are doing, we have to believe in what we are doing. This is what the Buddha said. We have to believe in what we speak. We have to believe in what we do. We have to believe in what we think. Yeah. It means self-belief. You don't need to believe in anything, but you have to believe in what you speak. If you do not believe in what you speak, who will be believe in what you speak? Yeah. ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់បង្រៀនយើងឲ្យយើងមានជំនឿឬក៏មានសទ្ធាឬក៏ជឿជាក់លើខ្លួនឯងថាយើងត្រូវជឿលើអ្វីដែលយើងបានធ្វើដោយកាយបានធ្វើដោយវាចានិងបានធ្វើដោយចិត្តនឹងហើយបើសិនជាយើងខ្លួនឯងមិនជឿលើអានឹងថាជារបស់ពិតផងតើអ្នកណាទៅជឿកើត This is the reason I love the Buddha, because it is very much in touch in our day-to-day life, right? It's not away from us. Every time now I'm speaking, it is Vachikama. That's speaking the basic Chetana, of course. That Chetana is good Chetana. That good Chetana is bring good result to share with everyone, right? This is the way the karma should be believed. នេះហើយគឺជាមេគាដែលយើងគួរតែជឿលើកម្មព្រោះថាឥឡូវឧទាហរណ៍ដូចជាអាត្មាកំពុងតែនិយាយហ្នឹងគឺវិជ័យកម្មហើយវិជ័យកម្មហ្នឹងវាអមដោយចេតនាដែលកើតនៅក្នុងមហាកុសលចេតនាល្អហើយកាលណាចេតនាដែលកើតក្នុងមហាកុសលវាផលិតកុសលវិបាកទៅដល់ញាតិញោមទៀត And karma is also when we speak, we try to manage ourselves which way we want to be. If we want to be loved by other people, we have to speak it softer.
We have to speak wiser, right? Yes. Softer and wiser, then we will be loved by other people. This is what we are managing ourselves. This is the reason I said the Buddha teaches us how to manage our life. នេះគឺជាអ្វីដែលទាំងនេះគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀនពីវិធីដើម្បីចាត់ចែងជីវិតឲ្យត្រឹមត្រូវឧទាហរណ៍ថាញាតិញោមត្រូវនិយាយទៅរកបុគ្គលណាម្នាក់ត្រូវនិយាយដោយរៀងស្រត់រៀងទន់ត្រូវនិយាយដោយរៀងឆ្លាតវៃអញ្ចឹងកាលណាទាំងអស់ហ្នឹងហើយជាវិធីសាស្ត្រដែលព្រះពុទ្ធឲ្យយើងដឹកនាំជីវិតយើងនឹងទៅរកផ្លូវសុខដុមរមនា Understand? I think we should stop right here because I will go on another hour, so we will continue afternoon. អូខេអញ្ចឹងថាប៉ុណ្្នឹងសិនព្រោះយើងអូខេអញ្ចឹងយើងអង្គុយ10នាទីទាំងអស់គ្នាការអង្គុយនេះគឺការចាត់ចែងរៀបចំជីវិតយើងនឹងឯង
time is up. May all of you be protected by the Buddha, Dhamma, Sangha, and were happy and healthy. Sadhu, sadhu, sadhu. Sapa pahapahai kune hene ke he sama ta anasavatam panama misa